Baci ga za nogu ili. Tak, baci. Znači ti on opet nogu, gle, gura ti nogu pravo. Odi po to, baci. Kimono, primi kimono. Tak, za kimono. Gurni desnu nogu, gurni desnu. Tako je. Idi na bok prema jednu. Ne, druga strana. To. Ništa toga, prođi gar. Baci na rukama, staje ruke na njega, pa polako, neće ništa. Bazi ruku, evi se, prođi gar. Prebaci nogu tu preko sebe. Prebaci tu nogu prek sebe, prođi gard, ajde. Prođi. Zašto ga vidjeti na drugu stranu? Bravo.